Miya KHUMILUNG masan maung abule jung jotono siye dongna ye ma jung bio Miya KHUMILUNG tipramothani mass catering khe ha arawo abama mass catering khe ye pherao ye phaipo ni zorawo tilya mora bai mungia kami bo jagani zaro aro KHUMILUNG mass catering khe pa ye pherao phuni zorawo kehagare accident ongge thangha abo brono accident opamuni loge no brono hospital lo tinang ya ha abo hospital lo thangye abo accident one rono thangye nai ha dolai ni sub general chairman premlal mulsam akese sub general chairman kosarai riya brok kene abo accident one rono thangye nai ha abo accident ongmo gari ni number khebo TR04B0323 Sungtini mega kaisa mega gathering mega mass gathering tini KHUMILUNG tini Maharashtra ni je Loji Mumbai tini o KHUMILUNG gathering ongmani chung dolai ni entire dolai ni aro chung o mass gathering o chung o program no masan phaimani tei chini taku koroksa samununi sonda joy tripura bo baro phaimani no samununi ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro telimurate mongya kamini kecharo malpung by malpung nanglaiye bo kisa bokrok injur sungka thui teika mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani brok no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathagriwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolaini no ngei tamokhainai chini gari o boksawoi bono o mongya kamini chini YTF brok borok jotesto sajjo khaika borok ni taitok mumbai mangnai tongoro borok ni sapthar mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu githirori tongo tabu motamoti susto no tabu parao no thangnai tabu boni logibo samunani borok tongo omoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungyako haipano o bokrok maike pati tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai kheno khaika Dapur bo zaman saksuno jubaka oroni sini borom genang dapur polokes de borma bo ham kaina naika supka biti rogrika asa kelayo dakino bo o kesarok dikorong thana bono khai chung sungmani brone gari to je tolane borone gari to alto tege o gari ngangkai je borono khudamani abong agortla digi thangoko ingke agortolane payment bo agortlan payment chai ra jagna bo saya dijagai broni gari mono kisa speed tangai sore dikata gari tasak nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisa bokrong nangka padi tanga bobu kaham kai saiman dia nin para boro tahu an para kai posing govin bare rasmani nung bo constitution niklai bo bidhan sabha niklai 49 abo sabone andaro klai sabor sabo tuidul tong Kaya nung ako tini boroni phaimani meeting phaimani KHUMILUNG meeting pherao phaimani tabo narok abo bahai ken khani na abo bokroko pherao phaipo gari thaisa beskang op tung sodai bathu ja bo bathu nenya bathu taira phaimani o gari no sisini ruka Ugarin to jumbo lokolar manya botot turu kabose ai pherao sai berai tega